आज तो इत्काफ शुरू हो गया माशाल्लाह, मुतकिफीन की रौनक लग गई है। Amirul Mu'minin diyor ki maşallah mutekefler gelmeye başladılar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُم مِّثْلَهَا قُلْتُمْ أَنَّىٰ هَٰذَا قُلْ هُوَ مِنْ عِندِ أَنفُسِكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم الإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها Avalamma asabatkum musibetun kad asabtum misleyha. Size her ne zaman öyle bir sıkıntı geldiyse, musibet geldiyse ki onun iki mislini siz düşmanı da uğratmış idiniz onun iki mislisiyle. Siz dediniz ki, demeye başladınız ki bu nereden geldi? De ki bu sizin kendi nefisleriniz tarafındandır. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Evet, şüphesiz Allah her şeye gücü yetendir, kadirdir. Yani sizin nefislerinizin sıkıntısından da isteseydi sizi kurtarabilirdi. İki tayfe birbiriyle çarpıştığı zaman sizin uğradığınız sıkıntı Allah-u Teala'nın emrine göreydi. Allah-u Teala o musibetin size uğramasına izin verdi. İsteseydi onu durdurabilirdi. Ve ya'lemul mu'minin. Onun gayesi şuydu ki müminleri tanıyabilsin. Ve ayrıca münafıkları da tanısın. Vakile lahum ta'alu qatilu fi sabilillah. Ya'lemellezine nafaku. Buradan sonra nifakın alametlerinin zikri vardır. O da gelecek birkaç ayete kadar devam eder. Yani münafıkları da tanısın. Ondan sonra da insanların tahminleri üzerinde sözü bırakmamıştır. Filan sahabi el-iyazu bila münafık idi, filan muhlis fidai
ihlas sahibi münafık idi. Hayır, Allah-u Teala münafıkların durumunu apaçık beyan etmiştir ki bir şanssızın birisi Resulullah'ın eshablarına saldıramazsın. Bunun hiçbir mahal bırakılmamıştır. Onlara dendi ki gelin Allah yolunda kital edin yahut savunmayı yapın. Dediler ki لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَتَّبَعْنَاكُمْ eğer biz kital yapabilseydik, kital yapmayı bilseydik size tabi olmazdık. Ben tekrar geri geleceğim buna. Çünkü bunun 2-3 tane tercümesi beyan edilmiştir. Genellikle müfessirler bu tercüme doğru geri geliyorlar. Beyan ediyorlar ki eğer biz bilseydik ki savaş olacak biz mutlaka ortak olurduk. Ancak biz belki savaş olmayacak diye düşünürdük. Ve burada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e münafıkların bir suçlaması vardır bazı rivayetlerde. Onun için müfessirler birçok müfessir bu tercümeyi tercih ettiler. Onlar derlerdi ki bunu yayarlardı. Evet bizim akrabalarımızdır. Mekke'den gelen de bizim akrabalarımızdır. Ve onlara biz kolaylık göstereceğiz onlara. Onun için savaş olmayacak. Şimdi çok tuhaftır. Bunda bir mantık yoktur. Biz onu göremedik. Mekke'den gelen 3000 askerdir ve buradan giden 1000 kişi ve onlar arasında da 300 geri gelir. O 300'e bunlar acıma gayesiyle geri gelirler. Onlarla kolaylık yapacaklar ve onlara savaşmayacaklar. Halbuki tam tersi olmalıydı. Mekke'den akrabalıklarına rağmen saldırmak için geldikleri zaman güçlüydüler. Uzak yerden gelmişlerdi. Kötü niyetle çıkmışlardı. Onlar akrabalıklara riayet etmeleri gerekirdi. Eğer münafıkların rivayeti doğruysa, fakat bunu kabul ederek bunun tercümesi böyle yapılmıştır. Na'lemu kitalandan murat eğer bizim savaş olacağını bilseydik o zaman biz mutlaka savaşırdık. لَتَّبَعْنَاكُمْ هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ O gün bu sözler sarf ettikleri zaman onlar iman yerine kafirliğe daha yakın idiler. Ağızlarıyla öyle sözler sarf ederlerdi ki kalbinde değildi bu sözler. Allah-u Teala onların gizlediklerini iyi bilir. Sizin gizlediklerinizi Allah iyi bilir. Daha sonra yapacağız. Ben şimdi her ayeti ele alacağım sırayla. İlk 3 ayet hakkında ben temelde birlikte notlar beyan edeceğim. Bu söz daha önce vardı bizim dersimiz bittiği zaman. Ben demiştim ki birçok müfessirlerin zihni şu yöne gider ki Bedir Savaşı'nda 70 kafir ölmüştü ve 70 esir alınmıştı. Onun için 2 kat konusu söz konusu oldu. Bazı müfessirler bu noktayı beyan ettiler. İmam Razi dahi bunu detaylı olarak beyan etmiştir. Aslında mislehadan murad siz Bedir'de de bir sıkıntı yenilgiye uğratmıştınız. Sonra Uhud'da da yenilgiye uğratmıştınız. Ve 2 yenilgi üst üste siz onlara vermişsiniz. Sonra kendi hatanızdan dolayı o hatayı, düşmanın hatasını kendi yenilginiz haline getirdiniz ve hala da şikayet ediyorsunuz. Allah-u Teala bize yardım etmedi diyorsunuz. Niye bizi düşmanın elinden biz sıkıntı gördük?
İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Siz dediniz ki bu ikinci söz sizin sıkıntınız. Bu siz kendiniz uğrattınız kendinizi. Bunun tersi nedir? Her iki zafer şeyden idi. Burada min anfusihim diyerek aslında zaferlere dahi işaret etmiştir. Sizin düşmana uğrattığınız sıkıntı sizin elinizden değildi. Sizin gücünüz ona yetmezdi. Allah-u Teala'nın lütfu ile idi. Allah-u Teala'nın lütfuna göre ne diyorsunuz? Ne sözler sarf ediyorsunuz? Siz onu yenilgiye uğratamazdınız. Buna rağmen siz iki defa gördünüz. Ve hayret verici bir şekilde düşmana sıkıntıya uğrattınız. Ama zarara uğradığınız o sizin tarafınızdan idi. Allah-u Teala'nın sözünden, imanından geri çekildiniz. Eğer sabır ediniz ve takvayı benimserseniz o zaman Allah-u Teala size ceza verecek. Onlar takvayı ile iş yapmadılar ve ma sabakum, şimdi aynı konu beyan edilmiştir. Ma asabakum yevmel takal cem'ane. Gerçek şudur ki Allah isteseydi o sıkıntıyı da sizden giderebilirdi. Fakat Allah-u Teala'nın izniyle oldu. Burada ben İmam Razi'nin bazı referanslarını beyan etmiştim. Burada izinden murad ilimdir. Ve birçok rivayetten bu konu ortaya çıkar. Ancak Allah-u Teala'nın bilgisiyle olmak ben izin manasını çıkarıyorum. Bilgiden murad şudur ki ben bir hadiseyi görüyorum gözlerimin önünde ve ben ona mani olmuyorum. Ancak bil irade benim söylemem neticesinde olmuyor o hadise. Hz. İmam Razi sık sık onu tekrar ediyor. Burada emir değildi ki bunları öldürün. Bilgi vardı ki bunlar öldürüyorlar. İzne-i murad Allah-u Teala'nın bilgisi dahilinde iken araya girmedi. Mani olmadı. Biz icazet, izin dediğimiz asas aslında budur. Eğer Allah-u Teala onlara izin vermeseydi asla onu yapamazlardı. Allah-u Teala icazet, izin ismini beyan etmemiştir. Fakat bence bu icazettir. Ve örnekten tespit ettiğim gibi bu manadır söz konusu olan. İzin kelimesi Türkçedeki izin manasındadır. O mana, bu mana kendiliğinden bu kelimeden çıkmaktadır diyor Emirül Müminin. Sonra ma asabakum yevmel takal cem'ane fe bi iznillah. Bu demekten sonra, dedikten sonra ve le ya'lemel müminin diyor Yüce Allah. Ayrıca bir gaye daha vardı. Ve le ya'lemel müminin, o müminleri tanısın. İzin vermek konusunda bir hikmet vardır, o beyan edilmektedir. Eğer bunun hiçbir faydası olmasaydı, yalnız sıkıntı söz konusu olsaydı Allah-u Teala ona dahi izin vermezdi. Bunda bazı faydalar dahi bunun kapsamındaydı. Ve orada münafık ile müminin arasında ayrım yapılmıştır büyük bir şekilde. Ve bu musibetten neticesinde olmuştur. Burada musibet kelimesi birçok müfessirler iki dağ arasındaki olan hadise de ile bunu bağlıyorlar. Hani o yeri bırakanlardan sonra bu musibet söz konusu oldu. Buradan başlatıyorlar. Fakat Kur'an-ı Kerim bu musibet kelimesini
genel olaylar. Onlardan birincisi münafıkların başkanı 1000 kişilik askere mukabil 300 kişiyi geri getirdi ve evine geri döndü. İşte o zaman başladılar sıkıntısı. Eğer o sıkıntı olarak beyan edilmeseydi bu Allah-u Teala sonradaki musibeti, sıkıntıyı ona isnat etmezdi. Fakat daha sonraki ayetlerde okumaya devam edeceksiniz. O olayı dahi Allah-u Teala musibet olarak beyan etmiştir. Onun için yalnız o dağlık gediği bırakanlara sık sık işaret etmememiz lazım. Bu sıkıntıda münafıkların ayrılışı da bunun kapsamındadır. O münafıklar Gedik olayından önce ayrılmışlardı. Gedik olayı onlara daha da tanıttı. Ancak kendi tanımını onlar kendileri beyan etmişlerdi. Yaptırmışlardı. Demek ki Uhud Savaşı'nın ortamı ve ondan sonraki olaylar birkaç gün sonraya kadar devam ettiler. Onların hepsi bu ayetlerde beyan edilmiştir. İki gaye vardır. Birincisi müminleri tanısın. Ve ikinci ayette diyor ki münafıkları da tanısın. وَلَيَّعْلَمَ الَّذ۪ينَ نَافَقُوا. Şimdi ben görüyorum musibet kelimesi lügatsal olarak bunun tercümesini sizin önünüze koyacağım. Bundan ne murattır? Saba yesubu soban ve masaban. Sabal mataru in sabba ve nazala. Yağmur yağdı yahut indi. Sabdan murad üstten düşmek demektir. Ve bunda genellikle birdenbire anlamı da vardır. Bir şey birdenbire olursa, yani beklenmedik bir şekilde olursa ona sahaba derler. Asabatkum, asabas sahmu referansına beyan ederek şu konu beyan edilmiştir ki ok nasıl hedefine ulaşırsa ona asaba derler. Hedefine ulaştı ok. Biz onu beyan ettik mi? Evet beyan ettik. Ben onu bundan sonraki konuya giriyorum. Biz daha önce onu beyan etmiş bulunuyoruz. Asabanın anlamlarını beyan ettik. Allah kulli şeyin kadir hakkında da ben beyan etmiş bulunuyorum. Değişik müfessirler bunun değişik anlamlarını beyan ettiler. Daha önce beyan ettiğim bütün sözleri eğer müfessirler tarafından onların tefsirinde ben onu görürsem size anlatacağım. Tefsir-i Kebir Razi'de bu musibet kelimesi daha detaylı manada anlamanın bir delilini şöyle beyan etmiştir. Bunun işareti Gedik olayına doğru değil, aksine şu olayıdır ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fikri kabul et ki Medine'den dışarı çıkarak Medine'nin içinde bu kabul edilirse benim beyan ettiğim konu bunun kapsamına girecektir kolay bir şekilde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabii ki emri atlatılmamıştır. Fakat murad şudur ki bir peygamber Allah-u Teala tarafından nur almış olan bir peygamber kendi fikrini apaçık olarak beyan ettikten sonra siz onun aleyhinde fikir ileri sürmek bu küstahlıktır. Eğer o kendi fikrini açık olarak beyan etmeseydi, sık sık söylemeseydi,
ki iyidir. Burada hikmet bundadır ki biz Medine'de bulunarak kaleye girerek savunmamızı yapalım ve siz ısrarla bunu dinlemenize rağmen sıkırık diyordunuz. Biz dışarı çıkarak savaşalım. Eğer bunu yapmasaydınız bu musibet başınıza gelmezdi. Musibetin başlangıcı Resulullah'ın itaatsizliğinden başlıyor. Genel olarak buna itaatsizlik olarak isimlendiremeyiz ama peygamber ile birlikte bir terbiye konusu vardır. O dairede bu itaatsizlik olarak isimlendirilecek. वो मैं पहले बयान कर चुका हूँ इमाम राजी इज़्न की तफसीर में बहुत सी मिसालें देते हैं कि मुराद İmam Razi'nin beyan ettiğini daha önce beyan etmiş bulunuyorum. İzinden murat bilgidir, emir değil. दूसरा कर चुका हूँ वो कहते हैं कि इज़्न का माना अगर तकदीर लिया जाए İngilizcesini ben beyan etmiş bulunuyorum. İzin eğer kader anlamında alınırsa o zaman bu güzeldir. Müslüman Allah-u Teala'nın kaderine olduğunu anlarlarsa o zaman başlarını eğerler Müslümanlar. शिया तफासिर में से हम एक तफसीर का Şii tefsirlerden birisi Mir Ahmed Ali'nin tefsirini sık sık ileri sürdük. Manhaj-ı Sadikin adlı bir tefsirden de bahsettik. Tefsir-i Kummi dahi Şii tefsiridir. Bir tek tefsir değil çünkü Mir Ahmed Ali korkusuzluğundan dolayı ortaya çıktı. Onun ismini sık sık söylememiz gerekti. Yoksa diğer Şii tefsirlerinde de biz onları okuduk. Manhaj-ı Sadikin'den sık sık bahsedilmiştir. Manhaj-ı Sadikin'den bu konuyu beyan ediyorum. Orada yazılıdır ki yenilgi ve sıkıntı Müslümanlara bir ceza olarak verildi ki ganimet malı için onlar gedi bıraktılar. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir yerde gedi bırakmayın demişti. Fakat Resulullah'ın açık emri olmasına rağmen gedik bırakıldı ve ondan sonra sıkıntıya giderildi. Uhud savaşında Resulullah dedi ki Medine'nin içinde savaşalım. Fakat ashablar Resulullah'ın fikrine Medine dışına çıkarak savaşmayı tercih ettiler ve bunun neticesinde Allah-u Teala cezalandırdı onları. Her ikisi beyan etmiştir. Bunda eleştirilmeye değer bir söz yoktur. Fakat ashabın üçüncü itaatsizliğini beyan ederek diyor ki Bedir günü esirler hakkında dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fikrini benimsememişlerdi. Budur. Ben onun için özellikle bunu beyan ediyorum. Orada sorusuz hiç gereksiz bir yerde o konuyu buraya sokuyorlar. Burada yalnız iki şeyden fikir söylenebilirdi. Biri gedi bırakmak, ikincisi başlangıçta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kesin fikrini bilmelerine rağmen yine kendi fikirlerini üzerinde ısrar etmek. Bu ikisi doğrudur, beyan edilebilir. Ancak bu üçüncü bir ihtimal ileri sürüyor. Aynı hesaplardır. Bunlar alışıktırlar itaatsizlik etmeye. Bedir Savaşı'ndan sonra esirler fidye alınarak serbest bırakılmışlardı. Bu Allah-u Teala'nın açık emrine itaatsizlik idi. Allah-u Teala ona izin vermemişti. Allah'ın emriydi bunları öldürün. Neredeydi? Hiçbir yerde onun zikri yoktur. Ve bunlara göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi o fikri, o emri bilmiyordu. Hz. Abbas'tan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat konuştu kendisiyle. Ve ısrar etti ki ben seni dahi fidye almadan bırakamam. O da dedi ki benim elimde az bir şey vardır. Fazla yoktur. Allah-u Teala bilgi vermişti. Ümmü Fazıl Mekke'de bu kendi parasını ona emanet bırakmıştı.
Hazreti Resulullah dedi ki Abbas sen diyorsun benim elimde yoktur fakat filan kadına emanet bırakmışsın ve o para o kadar kâfiydi ki kendisi ve kendi akrabaların fidyesi verilebilirdi ve aynısı yaşandı. Şimdi bu saldırırken eshablara o kadar ileri gidiyorlar ki düşünmüyorlar bu saldırı nereye kadar gidecek ve öldürmek üzerinde diyorlar öldürülmeleri lazım idi kafirlerin. O zaman Ehl-i Beyt dahi onun kapsamına giderlerdi. Onlar öldürülecekti. Daha sonra büyük makamlara erişmiş olan eshabları eleştirmek için ister kendileri dahi yaralansın buna da aldırış etmezler. Ancak eshablar fidye almak için onları esir aldılar ki onları esir alarak malı ele geçirelim ve bundan dolayı diyor ki o esirlere eşit olarak Suhud Savaşı'nda da Müslümanlar şehit oldu. Sanki Allah-u Teala onu kendi gizli tuttu. Bunlar nasıl bana itaat ediyorlar ve şimdi ben onun cezasını vereceğim dedi. Ve daha önce niye Allah-u Teala onları zafere ulaştırmıştı? Bunlar zalimlerdir diye unutmuş muydu? Niye onlara zafer ihsan etti? Ve o eğer bu olay olmasaydı zikri geçen ebedi bir zafer idi. Ondan sonra düşmanın geri gelişi asla söz konusu olamazdı. Manacus Sadikin Musannef yazıyor. Allama Fethullah Kaşani Farsça diyor. Farsça referans okuyor. İzin dari makam bamana akubet ast. İzin burada Allah-u Teala'nın cezası demektir. Her ne olduysa Allah-u Teala'nın kaderine göre ve size ceza vermek için Allah-u Teala bunu yaptırdı. Ve bu cezada haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi ortak oldu. Dişleri kırıldı ve sıkıntıya girdi. Bütün hesapların girdiği sıkıntıya girdi. Hepsini Allah-u Teala aynı kılıçla öldürüyorlar. Bir tek zat var ki ona bir ceza çekmemiştir. O biliyorsunuz kimdi? Yani Hazreti Ali. Şii tefsirlere göre. Bu öyle bir olaydır ki Mir Ahmed Ali Bey eleştirmeden geçmiştir. Öyle bir şey söylememiştir ki küstahlık sayılsın. Onun için bizim hakkımız yoktur ki onu eleştirelim. Hazret Halifetul Mesih 1. Halife radıyallahu anh bu ayet üzerinde çok enteresan hadiselerden bahsetmiştir. Hazreti Halifetul Mesih evvelin yolu buydu. Derin işaretlerle söz ederdi. Ve bazı olaylar kendi tecrübelerini beyan ederek o konuyu açardı. Birkaç defa onu anlayamazdı bazı insanlar. Bu konuyla ne alakası var? Fakat soruyu sevmezdi. Düşünün ve kendiniz ona ulaşın. Şimdi bu ayetin tefsirinde ben beyan ettiği şeylerden bir iki tanesini beyan edeyim. Avalamma asabatkum musibetun. Diyor ki birçok insanlar olur ki dünya işlerinde sıkıntıya uğrarlar fakat onu bırakmazlar. Dinde sıkıntıya girerlerse hemen rahatsız olurlar. Bu tabii bir noktadır. Ben onun için istimrar manasında almıştım bu ayeti. Fakat açıktır ki tercüme olarak tercüme yapılamaz fakat istimrar konusu mutlaka bunda vardır. Ve Hz. 1. Halife radıyallahu anh buna işaret etmektedir. Bu insan fitratına işaret edilmiştir. Dünya işlerinde ne sıkıntıya girerseniz girin, din sıkıntısına girdiğiniz zaman hemen itiraz etmeye başlıyorsunuz.
Allah'a ve kaderi ileri sürüyorsunuz. Ondan sonra bu olaydan bahsediyor. Ben bir büyük zaten bilgi ediniyorum. O daima yolculuk içindeydi. Bir yere gittiği zaman ben de yanında olurdum. O büyüğün ismini söyleyerek bir hadiseyi beyan ediyor. Ben onun özetini söyleyeceğim. Diyor ki birinin bir mandası hırsızlar götürdüler. Hırsızların kim olduğu da öğrenildi. O büyük zatın etkisi vardı onlar üzerinde. O büyük zat ile birlikte hırsızlara akıl vermek için çıktı ve ben de beraber gittim. Daima onun yanında bulunurdum. Orada kabul ettiler. Siz bunlara manda vereceğiz fakat o manda değil. Başka bir manda vereceğiz. Bu hırsızların bir yoludur. Hala devam ediyor. Cang şehrinde bizim de bir mandamız götürülmüş ve ısrar ediyorlardı. Başka bir manda vereceğiz diyorlardı. Ben dedim ki hayır. Benim mandamı geri verin. Sizden hırsızlık yaptığınızın cezasını size verdireceğiz ve sonunda vermeye mecbur oldular. Bu eski zaman devam etmektedir. Orada savaş vardır. Hayır. Siz büyüksünüz. Ama başka bir manda vereceğiz. Benimle birlikte bir oğlan olurdu. Onun hırsızlık olayıydı. Bu büyükler değil. Ben biliyorum bunları nasıl yola getireceğini. Ben çıkartacağım. Yolunu dedi ki yarın siz orada konuşmak için geldiğiniz zaman siz deyin ki bugün ben diyeceğim hayır yarın. Sen yarın dersen bugün ve ben diyeceğim hayır yarın. Ben dedim ne demek? Sen onun anlamını ben daha sonra sana anlatacağım. Birisi sorduğu zaman ne diyorsunuz bugün yarın? Ben diyeceğim ki bu diyor ki bu Kureyşidir. Bugün ben ezan okuyacağım. Ben diyorum bugün değil biraz ıslah için fırsat ver yarın ezan okursun. Aynısı yaşandı. Ben dedim bugün hayır o yarın. Ben dedim bugün o hayır yarın dedi. Hayret içinde kaldılar. Bugün yarın ne demek? Dedi ki bu Kureyşidir. Ben bugün gidip sizin evinizde bugün ezan okuyacağım. Lütfen Allah adına yarına kadar fırsat ver dedim. Hemen kırkmaya başladılar. Çocuk korktu. Hemen mandayı çıkar çünkü ezan okuyacak yoksa. Ve orada bu meşhur idi. Daha önceki Mevlevi mescidin caminin imamı idi ve o Kureyşi idi. Öyle ezan okudu ki bütün mescid viran oldu. Ve bütün köy viran oldu. Ezandan korkuyorlar bunlar. Şimdi bu hadise başkadır fakat aslında insanın fıtratine işaret edilmiştir. Kendi hırsızlığa dikkat etmiyorlar ve yersiz olarak Allah ve Allah'lık insanların hareketlerine, nühusetleri onlara isnat ederler. Şimdi ezan nasıl menhus olabilir? Ama eğer kafalar bozuk olursa o zaman güzel şeylere de nühuset isnat ederler. Uğursuzluk. Pirler Amirul Mu'minin diyor ki kendileri de aldatıyorlar. Eğer kendilerinden bir hadise olursa onu kendilerine isnat ederler ve bu da doğrudur. Kendi korkularını salmak için tesadüfen bir musibet olursa bakın gel bizim önümüze diyorlar. Ve ondan dolayı korku salıyor. Ve hayır insanların kalpleri için cazip olacağı yerde yalnız bir korku salıyor onların üzerine. Sonra diyor ki وَمِنْ اِنْدَ أَنْفُسَكُمْ burada beyan edildi ki musibet sizin itaatsizliğinin neticesidir. Allah-u Teala'nın şeriatine karşı çıkıldığı zaman ceza mutlaka gelir. Diyor ki Kur'an-ı Kerim Seyyidler ve Kureyş'in evinden çıktı.
Ve o zaman öyleydi ki bütün dünya onlardan aldı. Bugünkü durum öyledir ki evlerden çıkmıştır tamamen ve artık yoktur. Ve bazı öyledir ki Kur'an okumayı bıraktılar. Diyorlar ki bir defa ben büyük bir zata dedim ki niye okumuyorsunuz? Coşkulu bir şekilde dedi ki niye? Biz maymun muyuz? Maymunlar öğreniyorlar. Arslandan öğreniyor mu? Bu örnekler vererek şeriat dışına çıkmanın yollarını açmışlardır. Birinci Halife Hazretleri diyor ki ben yalnız şu kadar cevap verdim. Kartallar öğrenirler ve kargalar öğrenmezler. Misaller vererek özür uydurmak bu abestir. Sonra diyor ki benim annem çok akıllı bir kadındı. Onun tefsiri böyleydi. Her ne yaparsanız onun cezasını göreceksiniz. Neticesini görüyorsunuz. Asıl sorumlu sizsiniz ve misal veriyordu. Eğer bir başkomiser bir esiri bırakıp götürürse, alıp götürürse denebilir ki başkomiser onu yaptı. Fakat hangi suçtan götürüldüyse asıl sorumlu odur. Böylece güzel bir şekilde bu konuyu açmıştır birinci halife radıyallahu anh. Başka da daha enteresan bir şey olursa size anlatacağım. Hazret Müslim Maud radıyallahu anh dahi bunu beyan etmiştir. Min indi anfusikum'dan murad kendi hatanızdan ve yaramazlıktan dolayı ceza görüyorsunuz. Ve iznillah'tan murad Allah-u Teala neticesini çıkartır. Onun yasaları tabi neticeleri ortaya çıkarırlar. Sel burada it was consequence of your disobeying the order of the prophet ve plunder yani büyük hata. Rodwell diyor ki Bedir yerine bunun alakası Uhud savaşı ile vardır. Birleştirilmiştir diyor. Mir Ahmed Ali Bey ne diyor? Diyor ki birçok insanlar tam olarak içten inanmamışlardı. İngilizce referansı okuyor Amirül Muminin. All those who had joined the ranks of the Muslims were not contained. ये वही सहाबा को कोसने के लिए aynı hesaplara eleştirmek için yuvarlak bir söz söylemiştir ve demek istediği şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte hesapların hepsi hayırlı insanlar değildi. Onların çoğu münafık idiler ve onlardan dolayı, onların kötü amellerinden dolayı bu ceza söz konusu oldu. Sonra Mir Bey tefsir detaylı bir şekilde hesapların ismini söyler. Daha önce de beyan ettim ben onu. Onlar hakkında Allah-u Teala der ki bunlar sözde Müslümandır, İslamiyetle bunların alakası yok. Sonra Beni Esed'in kabilesinden bahseder. Onlar dahi kendi çıkarları uğruna gelirlerdi. Hudeybiye olayı olduğu zaman pilgrim için gelin dendiği zaman onlar yok dediler.
ये सारी बातें बयान करने के बाद फिर वो काफिर मोमिन ने तस्वीर Bütün bunları beyan ettikten sonra kafir ile müminler arasında bir ayrım yapmanın bir ölçüsünü ileri sürüyor. Ve ondan sonra diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesaplarının çoğunun durumu böyleydi. Onlar bütün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte olmakla mal çıkarlarını elde etmek isterlerdi. Ve savaş zamanında da bunu yaparlar. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlardan ayrıldılar. Savaşta canları tehlikeye girdiği zaman diyor. Çoğu kez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu, hesapların durumu böyleydi. Şaz idi bundan korunmuş olan. Kendi çıkarları uğruna orada bulunurlardı. Ve her nerede bir tehlike söz konusu olduysa orada Resulullah ve gerçek Müslümanları bırakıp tek başına bırakıp kaçarlardı. Onun için aynı şekilde Hz. Musa'nın örneğini ileri sürmüştür. Onların durumu böyleydi ki Hz. Musa'nın hesaplarını söylediğini söylerlerdi. Git sen ve senin Rabbin savaşın, biz burada oturacağız. Bunun hakkında ben daha önce çok detaylı bir şekilde beyan etmiş bulunuyorum. Ne kadar çirkin bir suçlamadır. Hesaplar çıkarlar uğruna değil, her şeyi bırakarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda bulunuyorlardı. Ashab-ı Kehf hakkında, Ashab-ı Suffa hakkında biraz bir şeyler söyleseydi, hangi çıkarlarından dolayı mescidde otururlardı onlar? Açlıktan baygın düşerlerdi. Resul bunlara bir sara hastalığına yakalanmıştı diye onlara pabuç vururlardı. Ve bu gayle otururlardı ki Resulullah'ın hiçbir sözü kalmasın ki Resulullah söylüyorsun ve biz o zaman orada olmayalım. Bizim bilgimiz dışında olmasın. Onlar hakkında Allah-u Teala süt indirdi. Onlar hakkında bu hadise vardır bu ayetin tefsirinde. يُسِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ Kendi ihtiyaçları var olduğu halde diğer insanların ihtiyaçlarını yer tutarlar. İster ne kadar sıkıntıda olurlarsa olsunlar. Bunlar hakkında bunlar dil uzatıyorlar. Kendi çıkarları uğruna bunlar birleşirlerdi. Her ne zaman tehlike olurlarsa bırakıp kaçarlardı. Veri diyor ki Bedir Savaşı sonra diyor ki İngilizce referansını okuyor Amirul Muminin. O kadar cahil bir insandır ki insan ne desin? Aynı abuk sabuk şeyler söylüyor. Bunun kafası değişmiyor. Onlar demeleri lazım idi ki onlar çıkmışlardı kendi savunmaları uğruna. Onlar 3 saldırgan ile birlikte savaşmak için ki onların mallarını yağma etsinler bunlar çıkmışlardı. Hiçbir mantık yoktur bunda. Kabul ediyorlar. Bedir Savaşı'nda 319 idi ve 1000 tecrübeli asker orada bulunuyordu. Onların önündeydiler. Ve kabul ediyor ki yenilgiye uğradılar. Bütün bunları söylemesi taassubu ortaya çıkmaktadır. Kötü bir yenilgiye uğradılar fakat bu olan ulu bir şeydir. Eğer nerede Allah-u Teala'nın Allah-u Teala'nın yardımı söz konusu orada gözünü yumuyor ama her nerede kendi kafasında şeytanlık varsa onu ileri sürüyor. Yağma söz konusu olursa ve Allah adına denirse daha sonra diyor ki
the victory by Muhammad established. Yine Emirül Müminin No more than İngilizce bir referansı okuyor. मोहम्मदुल्लाह के साथी 319 से ज़्यादा नहीं थे, but the enemy's army of nearly 1,000, notwithstanding which odds he put them to flight, having killed 70 of the principal Quraysh and taken as many prisoners, with the loss of only 14 of his own men. कहता ये है वाक़या जिसकी तरफ इशारा हुआ है. Diyor ki olay budur, buna işaret edilmiştir. By the prophet, and though it may seem no very considerable, कहता अगर से साफ पता चलता है कि खास बात नहीं. Açık bir anlaşılıyor ki özel bir şey değil diye Emirül Müminin diyor ki bu cehaleti saf cehalettir. Büyük bir şey değil bu diyor. तो वाकई तो वो खास नहीं मुकाबले जिक्र, लेकिन पैदा भारत पहुंची. Zikredilmeye değer bir olay yoktu ama onundan fayda elde edildi diyor. Sonra Veribe diyor ki İngilizce referans okuyor yine. कहते हैं अपनी बातें जो हैं वो खुदा की तरफ मंसूब करने की जो आदत है. Kendi sözlerini haşa Resulullah kendi sözlerini Allah'a isnat ediyor. Kendi eliyle savurdu kumu ve Allah-u Teala onu yaptı dedi. Ve onun etkisinden bahsetmemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kum eliyle savurduğu zaman büyük bir kasırga söz konusu oldu. Düşmana doğru ortaya çıktı ve oradaki bütün taşlar dahi oradan kalkarak düşmanın gözlerine isabet ediyorlardı. Ve onların yenilgisinin sebebi buydu. Burada da saldırması Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bundan daha büyük düşmanlık ne olabilir? यहाँ ये लफ्ज़ अहमदी ट्रेजेडी जो लिखा हुआ है, ये मुझे चेक करें. Burada Ahmedi tercüme yazılıdır. Bu veri mi yazmıştır ya yanlışlıkla mı gelmiştir? Bunu araştırın diyor Emirül Müminin. Bu Ahmedi translation belki not yazarken bunu ilave etmiş olabilir. Daktilo yapmış olan. Verinin tercümesidir fakat Ahmedi translation buna gerek yoktu. Ahmedi translation tercüme nedir ben onu bilmem. Sonunda diyor ki Bedir savaşı zamanında düşman yenilgiye uğradı. Onun sıkıntısı vardı. Onun ölçüsünü böyle alıyor. Melekler geldi diyorlar. Ve melekler savaştılar. Meleklerin sayısına bakınca Emirül Müminin yine İngilizce bir referansı okuyor. En azından şunu diyebiliriz, netice çıkarabiliriz ki Müslümanların melekleri yardım için gelen, onlar tam olarak savaşmalarını bilmezler. Eğer savaşa bilseydiler o zaman yanlı 70 değil herkes orada ölürdü. Burada da biraz bunun sorumlusu Müslüman müfessirlerdir. Onlar kelimeye girerek zahiri anlamları alıyorlar anlamlarda. Halbuki o konuyu beyan etmiştir Allah-u Teala. Melekler sizin kalplerinizi kuvvetlendirmek için gönderiliyor. وَمَنْ نَصْرُ اِلَّا مِنْ اِنْدِ Yardım Allah'tan gelir. Bunu daima gözlerinizin önünde bulundurun. Bunu unutarak Müslümanlar çok tuhaf
resim çıkarmışlardır. Diğer müfessirler reddettiler. Bu raviler hikaye olarak girmişlerdir. Öyle hadiseler yaşanmamıştır. Fakat bu gibi rivayetler müfessirlerin kitaplarında vardır. Onun için tarih kitaplarında da vardır. Onun için düşman itiraz etti ve itiraz etmeye başarı oldu. 5000 melek murat olsa ki kesinlikle silahlı bir şekilde indiler ve atlar üzerinde saldırıyorlardı ve beyaz elbiseler içindeydiler ve orada birçok kalabalık vardı. Sağa sola koşuşuyorlardı. Kim saldırdı bilinmiyordu. Sonra diyorlardı ki bu melekler idiler. Eğer bu böyle rivayet kabul edilirse o zaman verinin hakkıdır. O kadar büyük savaşta 1000'e mukabil 5000 çıktılar. Ve böylece savaşta atlarını koşturdular ve düşmanları öldürdüler ve sonunda netice şu oldu ki 70 kişi öldü. Demek ki o melekler savaş yapmayı bilmiyorlardı. Fazla bilmezlerdi. Bu aslında bizim Müslüman müfessirlerimizin kelimesel manaları benimsemek neticesinde bu itiraz olmuştur. Bu gibi rivayetleri kabul etmeleri neticesinde bu gibi itiraz söz konusu olmuştur. Şimdi ben tekrar bu ayetin bir kısmına geri geliyorum. Orada tercümenin değişik imkanlarından bahsediyor. وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالُوا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اَوِدْفَوْا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ. Ben bu tercüme yapmıştım. Onlar dediler ki eğer biz kital yapsaydık, savaş yapmasını bilseydik biz mutlaka sizin arkanızdan Uhud Savaşı'nın yerine kadar gelirdik. Müfessirler buna gitmiştir. Onlar dediler ki eğer bizim bilgimiz olsaydı ki gerçekten savaş olacak biz sizinle birlikte gelirdik. Şimdi her iki manada çok büyük itirazlar söz konusudur. Benim ileri sürdüğüm anlamlarına ben cevap vereceğim. Niye? Onun üzerinde itiraz olmayacak fakat zahiri itiraz olacak. O da şu ki savaşmayı bilirlerdi. Güzel. Ve onlardan idiler. Ansar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte savaşmak için çıktılar. Ve bu o Araplar için utanç vericiydi. Ki desin ki ben savaşmayı bilmem. Onun için onlara bunu isnat etmek akla ve mantığa uygun değil. Bu itirazdır. Benim tercümede bu itiraz ediliyor. Zahirde ciddi bir itiraz vardır. Onun cevabını daha sonra vereceğim. İkinci tercümede itiraz şudur. Eğer bilirlerdi savaş olmayacak diye biliyorlarsa da o zaman niye evden çıktılar? Nereye kadar gittiler? Ve bu itiraz benim tercümeme her iki tercüme müfessirler dahi beyan etmiştir. Birinci tercümede bu itiraz edilebilir. Savaş bilmiyorlarsa yarı yolda mı bunu öğrendiler? Savaş yapmayacaklarını. Bunun cevabı nedir? Bence aslında birinci tercüme güzeldir ve onun cevabı bu ayetin birinci kısmında vardır. Genellikle bunlar der ki وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اَوِدْفَوْا. İki şey vardır. Onların çağrıldıkları ve karar ellerine verilmişti. Ya kital yapın dışarı çıkarak, burada kitaldan yalnız savaş murad değil. Medine dışına gelerek açık sahada yapın savaş. Avid Fau'dan murad Medine'de bulunarak savunma yapın. Yoksa kital savunmak içindi. Onun için o kelimesi her iki konuyu ayırmıştır. Biz onları ayrı ayrı ortaya bunu çıkarmamız lazım, yoksa bunu bilemeyiz. Ben bunu böyle görüyorum. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ki o kitali yapın yahut da savunma yapın. Çünkü Medine ahalisinden ile bir anlaşma yapılmıştı. Eğer düşman saldırırsa biz size dışarı çıkarak Müslümanların yardımı için
biz sizi mecbur etmeyeceğiz. हमेशा ऐसे मौके पर Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daima bu gibi कायम रहते vakalarda verdiği anlaşmaya bağlı kalırdı. बस Kendi sorumluluğunu hiçbir zaman unutmamıştır. मेरे साथ जरूर Onun için hepsini demek bu anlaşma var olmalarına rağmen dışarı çıkın demesi uygun değildi. Onun için dedi ki Taalo, मदीने से बाहर निकल eğer savaşa katılmak istiyorsanız Medine dışında gelin biz beraber gidelim. दिफा करो Eğer aynı karara savunma yapacaksınız diye ona bağlı kalırsanız o zaman burada bulunun, kalın ve savunmayı yapın. Abdullah bin Ubey bin Selul aynısını söylüyordu. لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا कहा करते थे अच्छा लगता है Ben soru sormuştum. Biz güzel savaşıyoruz. Ve onlar için utanç vericiydi ki biz savaş bilmiyoruz demeleri utanç vericiydi. Fakat Abdullah bin Ubey bin Selul'un sözü tarihte vardır. बाहर निकलकर O diyor ki biz Medine ahalisi dışarı çıkarak açık savaşta biz savaşmayı fazla bilmiyoruz. Ve bizim tarihimiz हमें ऐसा açıktır. Biz kalenin içine girerek öyle güzel savaşıyoruz ki Arap'ın bütün tarihinde bir tek olay yoktur ki Medine'ye birisi saldırsın ve biz Medine'nin içinde savunmaya girmiş olsun ve yine bizi yenilgiye uğratmış olsun. Her ne zaman olay olduysa düşman başarısız kalarak geri dönmüştür. Bu kesin delil idi. Ve burada kital yerine, savaş yerine savunma söz konusuydu. Savaştan murad Medine dışına giderek savaşmak murat idi. Ve bu konuda Ansar gerçekten fazla bilgiye sahip değillerdi. Bedir Savaşı'nda da biz görüyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sık sık soru sordu. Bana fikir verin. Muhacirler söz söylediği zaman dikkat etmezdi. Murat şuydu sonunda ve o ortaya çıktı ki Medine ahalisine o anlaşmaya işaret ederek fikir soruyordu. Sizin hakkınızdır. İsterseniz dışarı çıkmayın. Fakat tam ortada onlar geri döndüler. Dediler ki biz dışarı çıkarak savaşamayız. Savaşmasını bilmeyiz. Biz karar verdik ve bu karar doğruydu. Biz geri kalacağız. Yolculuk esnasında kabul ettiler ki biz fikirler ileri sürdüler. Bizim savaşabileceğimiz en güzel savaş kalede içinde olur. Buna cevaben Allah-u Teala diyor ki bunu söylerken, bu özür ileri sürerken dahi bunlar kafirliğe daha yakındır. Onların ağızlarıyla öyle şey söylüyorlar ki kalplerinde başka bir şey vardır ve ağızlarında başka bir şey söylüyorlar. Vallahu alemu bima yaktumun. Allah-u Teala en fazla bilir ki onların kalbinde ne var. Murad şudur ki yalnız aldatmak için bu özür orada ileri sürdüler. Başlangıçtan onların niyeti kötüydü. Bunun da dahi cevabı vardı. Daha sonra mı öğrendiler? Allah-u Teala bunların özrünü yanlış diyerek reddetti. Diyor ki onların niyeti kötüydü. Onların niyeti şuydu ki Müslümanlar arasında korku salsın. Korksunlar. Biz 1000 kişiydi. Yani 3'te biriydi düşmana mukabil ve yine 300 kişiyle bırakıp gidiyorlar. Ve ondan sonra bunun neticesinde korku salıyor ve Müslümanlar bundan sıkıntı duysunlar. Müslümanlar bu murattır ki onların kalbinde buydu ve ağzıyla başka şey söylüyorlardı. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا الذين قعدوا لإخوانهم وقعدوا لو أطعنوا ما قتلوا لو فادروا قل فادروا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Şüphesiz kardeşlerine diyenler. Bunlar o insanlardır ki münafıklardan bahsediliyor. Allah Teala münafıkları tanısın
Münafıkların detayları beyan edilmiştir ikinci ayette. Biz size anlatıyoruz. Şu alametlerdir. Kim de olursa onlar münafıklardır. Onların dışına başka birisini münafık olarak isimlendiremezsiniz. Onlar kardeşlerine dediler ki Ansar'da murattır. Bazı kimseler derler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ihlas sahibi Ansarlara söyleyemezlerdi. Tam ihlas sahibi. Onun için kendi kavimden olan, kendi aynı yolda olan vakadu lo atauna söylediler ve oturdular. Bu ne demektir? İmam Razi diyor ki bir müfessir o haliyeyi beyan etmiştir ve tercümesini şöyle beyan etmiştir. Onlar otururken bunu söylediler. Oturdukları halde. Kağıda savaş zamanında kullanıldığı zaman anlamı şudur ki evde oturanlar. Kital için ileri adım atmayan ve evde oturanlar. Onların tercümesi şudur. Vaka'adu. Bu durumda bunu beyan ettiler ki savaştan kaçarak evlerinde oturdular. Lav atauna ma kotelu. Eğer bize itaat etseydiler öldürülmezlerdi. Fakat bunun bir anlamı daha vardır. Allazine qalu li ihvanihim ve qadu lav atauna. Söylediler ve oturdular. Bu tercüme beyan edilirse o zaman orada olmaları gerekir. Onun için bu imkan olarak bu tercüme olabilir fakat bu duruma uygulanamaz. Onun için İmam Razi'nin beyan ettiği tercüme daha makul ve uygundur. O öyle bir durumda bu söz söylediler ki onlar evlerinde oturuyorlardı. Lav atauna ma kutelu. Eğer bunlar bizim sözümüzü kabul etseydiler savaş meydanında öldürülmezlerdi. Fadravan anfusukumul mauta. O zaman kendi nefislerinizden ölümü uzaklaştırın. Eğer doğru iseniz. Bu delil hakkında değişik müfessirler soru sordular. Bu delili anlamakta biraz zorluk vardır. Öldürülmek başkadır ve ölüm başkadır. Ölüm söz konusu değildi kendi zatında. Her çeşit ölümü durdurabiliriz demiyorlardı. Onlar diyorlardı ki savaş için biz fikir verdik. Siz gittiniz öldürüldünüz, gitmeseydiniz öldürülmezdiniz. O zaman Allah-u Teala niye dedi ki kul fadravu an anfusikumul mauta? Öldürülmekten bahsediliyordu. Allah-u Teala ölümünden bahsetti ve dedi ki siz ölümü erteleyin bakalım. Bu konu hakkında ben tekrar geri geleceğim. İlk olarak müfessirlerin fikirlerini sizin önünüze koyuyorum. Akrabul mevarid Kaada konusunda beyan etmiştir. Burada Kaad onların himaketi akılsızlığına işaret eder. Açık olarak dememiştir. Konuyu öyle beyan etmiştir ki al-kudatu al-himaru. Kud'a himara da denir. Eşe ki o oturur. Oturursa kaldıramazsınız ondan sonra onu. İnatçı bir hayvandır. Bir yerde oturursa bir daha da kalkmaz oradan. Yani işaret vardır. Onlar eşekler gibi oturdular ve hiç kımıldamayı sevmiyorlardı. Sonra ikad vel kuad bir hastalıktır. हमें तो खतों में अक्सर मिलता है गंतियाँ बनेंगे मरीज में दवाएँ मांगते वक्त हाँ इम्कान दोनों शायद हों गठिया तो बहरहाल है ही फदराऊ का तर्जुमा है फदराऊ धक्का देना itmek
şiddetli bir şekilde itmek ve iterek onu uzaklaştırmak ve bunun anlamı yaymaktır ve birdenbire saldırmak. Fadra'u anfusekumul mevtadan murad budur ki kendi nefislerinizden ölümü uzaklaştırıp atın ve erteleyebilirim eğer gücünüz yetiyorsa. İmam Razi değişik manaları beyan etmiştir. Burada fazla bir şey yoktur. İmam Razi diyor ki, Vahidi diyor ki, buradaki vav haliyedir. Daha önce beyan ettim. Allame Vahididir. Vav haliye beyan eden. İmam Razi diyor ki, kafirlerin sözü "Lav ata'una ma kutelu", Allah-u Teala dedi ki, "Kul fadru an anfusikumul mevta in kuntum sadikin." Niye dedi? Tercüme bilmeyenler için, kolaylığı için ben tekrar tercümeyi yapıyorum. Diyor ki, düşmanın sözü beyan edildiği zaman "Lav ata'una ma kutelu", eğer bunlar Uhud savaşında öldürülenler bizim sözümüzü kabul etseydiler ve evlerinde otursaydılar bunlar orada öldürülmezlerdi. İmam Razi diyor ki buna cevaben Allah-u Teala niye dedi ki kul fadrau anfusikumul mevta, sen onlara de ki kendinizden ölümü erteleyin eğer doğru iseniz. Bunun ilk ayetiyle ne alakası var kendisi soruyor. Cevabı şudur ki bu delil Allah-u Teala'nın ileri sürdüğü, ileri süremez. İlla ki biz kaza ve kaderi kabul etmedikçe biz bir şey diyoruz, Allah-u Teala'nın kaza ve kaderi olmadan bir şey ortaya çıkamaz. Onun için biz kabul ediyoruz ki kafirler Müslümanı şehit ettiği zaman Allah-u Teala'nın kazasını tabi olarak yapar. Böylece katıl ve ölüm arasında bir fark, ayrım kalmadı ve burada kader, İmam Razi kader inancına sığınmıştır. Bunun dışında bir yer yoktur. Biz şunu anlayalım ki Allah-u Teala diyor ki ölüm öldürülmekle olsun ya başka bir vasıtayla olsun her bakımda kesin kadere göre olur ve kadere mani olunamaz. İster öldürülmek olsun ya başka bir şekilde ölüm gelsin. Manhaj-ı Sadikin dahi bunu beyan etmiştir. İlk bunun yolu öldürülmek değil, evde oturmak dahi necat sayılamaz. Ölümün birçok sebebi vardır. Birçok savaşa giden kurtulur ve evde oturanlar ölür. Onun için münafıkların demeleri eğer bize itaat etseydiler öldürülmezlerdi. Bizi yolumuza girseydiler ölümden korunurlardı. Bu tamamen boştur, yanlıştır. Bunun doğru bu değil bu delili. İmam Razi'nin sorduğu delil müdellel bir sorudur. Bu itirazı böyle cevap vermek aklı ve mantıklı değil. Bunun üzerinde tefsir Ruhul Beyan ve Beri Muhit'te vardır. Allah-u Teala onların iddialarını yalanladı ve dedi ki eğer siz ölümü uzaklaştırabilirseniz uzaklaştırın bakalım. Şimdi bu özür yoktur. Öldürülmek ölümün bir kısmıdır. Ölümü erteleyin. Bu yersiz bir cevaptır. Hikmetini anlamazsanız o ana kadar insanın kalbi teselli bulamaz bu cevap ile. Açık bir şey söylüyorlardı. Uhud'da bize itaatsizlik ederek, bizim fikrimizi reddederek bunlar çıktılar. Ve bakınız ne oldu? Bizim sözümüzü kabul etseydiler, evlerinde otursaydılar, biz yaşıyoruz. Fiilen katil yani öldürülmekle ölümü ertelediler. Ve oraya gidenler öldürüldüler. Onun için bu delil doğru değil.
ज़मश्करी कहते हैं Zemeşkari diyor ki Fadru an anfusikumul maut इस्तिहज़ा के रंग में bir alay şeklindedir. जवाबी हमला है। Cevabi bir saldırıdır. Bunlar öldürüldüler. Siz kendinizi eğer kadiri mutlak oluyorsanız kendinizden ölümü erteleyin. इसमें माने Bunda biraz मकबूलियत के आ जाते हैं। akıllı mana vardır. इनके कत्ल पर हंस रहे हो Bunların ölümüne alay ediyorsunuz. Siz de mutlaka öleceksiniz. के ऊपर तो फिर Eğer gücünüz yetiyorsa मौत से बच के भी katılden kurtuldunuz. Diğer ölümden de kurtulun. Bakalım. ये काश्मीर के भी कुछ Tefsir-i Kasmi'den de ben anlayamadım ne demek istiyor. हज़रत मिस्र माऊद ने Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh burada एक और माने लिए हैं başka bir anlam beyan etmiştir ölümden. Hz. Müslim Mevud'un kalemi notlarında Kazi Akmel Bey radıyallahu anh kurmuştur onları. Orada yazılıdır ki münafıkların ölümü ve saldırılmaları ve berbat olmaları konusu önceden beyan edilmiştir ve sizin ölümünüz önceden karar verilmiştir. Burada ölüm günlük ölüm değil. वो कहते थे Onlar diyorlardı ki Müslümanlar öldürüldüler. और उनको जवाब अल्लाह ताला Ve onlar Allah-u Teala diyor ki siz mutlaka öldürüleceksiniz. Bu bir kaderdir. Mutlaka sizin aleyhinize yazılıdır. Bunu erteleyebilirseniz erteleyin. Konu bakımından güzeldir. Fakat zahiri soru वो उसका जवाब इसलिए नहीं आता कि bunun cevabı burada yoktur. Çünkü zahiri soru olacak ve ondan sonra mutlaka başka yeni noktalar beyan edilecek. मौके पर तो ये बात हो रही थी कि ये कत्ल क्यों हुआ। Bunlar niye öldürüldüler diye soruluyordu. O zaman इसका जवाब मैं समझ bunun cevabı bence आयत में नहीं बल्कि इसके bu ayette değil bundan sonraki ayette var. पता नहीं क्यों Oraya niye müfessirlerin dikkati ona çekilmedi? Allah Teala diyor ki وَلَا تَعْصَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا बल अहयाउन بَلْ اَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ कि तुम जो खुदा की राह में कत्ल हुए Siz Allah yolunda öldürülenleri ölülere ölüm demeyin. Onlar ölmediler. بَلْ اَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ तो अल्लाह के हजूर Allah katında yaşıyorlar. Yurzakun. Rızık veriliyor onlara. इस आयत के साथ मिलाकर ये Bu ayet ile birleşik bu delil tamamlanır. कहते हैं दुश्मन कहता है कि कत्ल Düşman diyor ki öldürüldüler. का क्या मतलब मर गए Öldürülmek ne demek? Öldüler yani. जिनको वो कहते हैं मर गए वो तो जिंदा Onlar öldü dedikleri diridir. Ve siz ölecek olanlarsınız. हमारी मौत एक Ve sizin ölümünüz daimi olacak. Hem manevi hem maddi hem manevi. Ve bunların maddi ölümü siz ölüm diyorsunuz. Onlar ebedidir. Hayat birden daha fazla manada ebedi hayattır. Bu asıl delildir. किसी अकली एतराज Bundan sonra akıllı bir itiraz için bir mahal baki kalmıyor. Müfessirler aynı से जवाब ढूंढने की कोशिश करते ayetin dairesinde kalmıştır ve oradan cevap aradılar. Onun için onların dikkati buna çekilmemiştir. Kur'an-ı Kerim'in beyanı bağlıdır birbirine. Bir ayet beyandan sonraki gelen yeni açıklar yeni bir şekilde ve bu devam eder böyle. Ondan sonra dedi ki وَلَا تَعْصَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ Şimdi biz bu ayete giriyoruz. अमवाता Amvata balayyan inda rabbihim yurzakun. वो लोग अल्लाह की राह में कत्ल Allah katında öldürülenlere ölü demeyin. Onlar diridirler. İnda rabbihim yurzakun. Kendi Rableri katında rızık veriliyorlar. फरहीना बेमा Ferehina bima atahumullahu min fadlihi. वो खुश हैं और उनकी Onlar mutludurlar ve onların mutlulukları daimidir. अल्लाह के Her ne zaman onlar Allah-u Teala'nın lütufları olarak yağdığını gördüler üzerlerine ondan razıdırlar. Ve yastabşiruna billezine lam yalhaku bihim. और उनके मुतल्लिक भी Ve खुशखबरियों की तवक्को रख रहे हैं जो अभी उनसे नहीं daha kendilerine gelip
kendilerine kavuşmayan hakkında da müjde alıyorlar. Allah havfun aleyhim ve lahum yahzanun ki onlara bir korku olmayacak ve onlar üzülmeyecekler. Yastabşirune bi nimetillahi ve fadlin ve ennallaha la yuziyu ecrel mu'minin. Onlar Allah'tan nimetin müjdesini alıyorlar ve fadlin ve onun lütfunun müjdesini alıyorlar. Ve ennallaha la yuziyu ecrel mu'minin ve bütün bu konu bu manası vardır ki Allah müminlerin ecrini zayi etmez. Tefsiri Segir'deki anlamını ben anlayamadım. Biraz orada ibham vardır. Yani tam açık değil. Fakat genel olarak daha fazla bir şey söylemeden önce biraz bunun lügatsal anlamlarına gireceğiz. Ölüm hakkında genellikle kabul edilen konudur. Herkes bilir. Hayatın aksidir ölüm. Ondan sonra ölüm yine birçok konu onun kapsamına girer. Hz. Müslim Mevud'un beyan ettiği gibi onun örneği Kur'an-ı Kerim'den vererek Hz. İmam Ragib'dir galiba diyor ki innaka la tusmi'ul mauta sen ölülere dinletemezsin. Burada yalnız mezarlarda bulunan ölüler demek değil. Onların örneğini diyerek yaşayan ölülerden bahsediyor. Mezardakiler sizin sözünüzü dinlemedikleri gibi yaşayanlara dahi bir şey eğer manevi manada ölü ise onlara da bir şey anlatamazsınız. Sonra ve yatihil mautu min kulli makanin ve ma huve bimeyyit. Her taraftan ölüm onu saracak, saldıracak ona. Ve ma huve bimeyyitin. Fakat yine o ölmeyecek. Yani her taraftan ölümü tadacak fakat bu sıkıntılardan kendisine necat verecek bir ölümü bulamayacak. Sonra ölüm uyku anlamındadır. An-nawmu mawtun hafifun vel mawtu nawmun sakilun. An-nawmu uhtul mawt kelimesi de kullanılır. Yani ölüm yani uyku ölümün kardeşidir. Uyku hafif ölümdür ve tam olarak ölmek kuvvetli ölüm demektir. وَوَالَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْل'den bahsederek bu konu beyan edilmiştir. Bundan sonra birçok rivayet vardır. Değişik müfessirler ondan bahsediyorlar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde beyan dedi ki şehitlerin ruhları beyaz kuşlara girerler. Yeşil kuşlara ve orada o yeşil kuşlar orada cennette Kevser'den su içerler. O detaydır. Bütün onlar temsillerdir Emirül Müminin. Bu temsilleri zahiri manada almamıza izin vermiyor Kur'an-ı Kerim. Allah Teala diyor ki nunşikum fî mâ lâ ta'lemûn ve nunşikum fî mâ lâ ta'lemûn. Biz sizi kaldırabiliriz öyle bir şekilde ki siz onu asla bilmezsiniz. Onun için onlara kuşlar manasında beyan etmek bir temsildir. Cennet nimetlerinin hepsi temsillerdir. Onun için bazen müfessirler bu konuları alarak fiilen dediler ki bunlar gerçekten orada yeşil kuşlar var ve ruhlar oradadır. O zaman çok tuhaf hayatları vardır. İnsan olarak isimlendiriyordu. Oraya giderek kuşlar oldular ve onların kalplerinin
onların içinde bulunuyorlar. Yani kuş kendi zatında yaşıyor ve bu ruhlar onların içinde esir olmuşlardır. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü zahiri manada almanın zararıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kelam-ı ilahiden sonra çok derindir. Kuşta uçma kuvveti olur. Uçmak için kuşlardan bahsedilir. Ve yeşil kelimesinde teselli ve rahat anlamı vardır. Yeşil manada öyle bazı özellikler vardır ki dünyanın bilginleri dahi hissettiler. Göz uzmanlarının araştırması şudur ki eğer kainat için, yer için bir renk seçmek gerekiyorsa bu renk verilsin. Ve insan bu bilgiye sahip olursa ve o seçseydi yeşil dışında başka bir renk seçmezdi. Çünkü gözün tabii alakası yeşil ile var. Ve yeşilli gördüğü zaman orada rahat bulur. Çünkü orada rahat göz asla bir zorluğa girmez. Tabii durumda gözleri kapatarak insan rahat bir şekilde göz oturuyorsa üzerinde bir baskı olmuyor. Yeşillik renk aynen böyledir. Diğer her renk böyle değil. Onun için yeşil renk teskin ve rahat alametidir. Ve bunun maneviyatıyla da alakası olduğu beyan edilir. Yeşil rengin bizim literatürümüzde de bazı referanslar var. Ermiş olanlar, kırklar vesaire. Hazreti Hızır dahi beyaz, yeşil beyan edilmiştir. Oradaki kuş murat budur ki bunlar çok yüceliklere ulaşan insanlardır. Ve uçarlar güya. Ve diğer taraftan Allah-u Teala onlara rahat verir. Detaylı bir şekilde. Ve bu konu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine uygundur. Farehina bima atahumullahu min fadlihi. Fareha inşaraha sadruhu ve surra demektir. Birisinin gözü açık kalpli olursa şerh-i sadr derler Arapçada ona. Bundan farehun ve farehun kelimeleri çıkar. Bir şeye mutlu olmak ve farehin ölümsüz manasında da beyan edilir Kur'an-ı Kerim bunu. Öyle insanlar ki onları böbürlenirler. Küçük bir mutluluk ele geçtiği zaman hemen dans etmeye başlarlar. Bu da rahat neticesinde olur. Tabi rahat neticesinde. Mümin dahi bu rahata sahil olur. Ve dünya insanlarına dahi buna nail olurlar. Fakat mümin vekarlı olur. Bunun kalbi rahat bulduğu zaman böyle boşu boşuna kendinden geçmez. Diğerler balonlar gibi kalkarlar. Hafif oldukları zaman hemen kendilerini kaybederler. Burada olumsuz mana vardır bu şekilde. Fakat belli bir manada küçük insanlar için fareh kelimesi kullanıldığı zaman küçük bir mutluluğu çok böbürlenecekler onun üzerine ve müminler için kullanıldığı zaman onların vekarına göre manası şu olacak ki onlar kendilerini kaybetmezler fakat kalpleri teselli bulurlar. يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ فَقَدَ يُضِيُّ أَضَاءَ يُضِيُّ أَضَاءَ الشَّيَءَ. Niye bu tartışılmıştır? Ondan zayi olduğu manasında da مَا لَا يُزِيُّ أَجْرُهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ akrep ile alakalı olarak burada beyan edilmiştir. Yestabşirun'dan bahsedeceğimize
yuzav la yudiyu ecrel muminin. Allah-u Teala müminlerin ecrini zayi etmez. Bunun referansları verilmiştir. Fakat bizim Cesval, Seyyid Cesval Bey'in parmağı kalkmıştır, yani bir dakikası vardır şimdi geri. Şimdi ben izin isteyeceğim inşallah Teala. Şimdi bu teselli, biz de feraha giriyoruz. Mutluluğa, müsteşrikler ve bizim Müslüman kardeşlerimiz adına bize eziyet verilen kolay bir şey, az bir müddet için biz burada mutluluğa kavuştuk. İnşallah Teala yine geri kalanı gelen